Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенӗ ватӑсем. Ҫӗр ӗҫченӗсем халӗ хӗрсе кайса акана хатӗрленеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Канмаш хуҫалӑхра та ҫураки умӗн пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Ҫӗр пиҫсе ҫитсен хресчен акана тухать. Анчах хатӗрленӳ ӗҫӗсем кӗркуннех пуҫланаҫҫӗ. Канмаш хуҫалӑхра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрисем вӑрлӑха кондицие ҫитермешкӗн хыпӑнса ӗҫлеҫҫӗ, теприсем пысӑк хастарлӑхпа акана тухма техникӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫитес кунсенче ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, элитлӑ вӑрлӑх, минераллӑ удобренисем кӳрсе килмелле. Кунта паянхи кун пирӗн 450 тонна тӗш тырӑ выртать ӗнтӗ. Вӑл шутра 75% вӑрлӑх кунта кондицинпе килӗшӳллӗ, мӗнле каламалла, пахалӑх ҫинчен килӗшӳ лайӑх ӗнтӗ вӗсем. Но унсӑр пуҫсӑр мӗнле каламалла, илсе килеҫҫӗ элитлӑ вӑрлӑхсем, вӑл пулать 244 тонна. Куна пӗр Ҫӗрпӳри сӑнав институтӗнчен килӗшӳпе килӗштерсе укҫа тӳлесе, укҫине тӳлесе хунӑ. Вот ҫитес вӑхӑтра кӑна илсе килеҫҫӗ. Вӑл пулать 240 тонна. Вот. Но мӗнле каламалла, хуҫалӑх ытларах ӗҫлесшӗн ҫак элитлӑ вӑрлӑхсемпеле, первый пӗрремӗш репродуктлӑ вӑрлӑхсемпеле, потому что вӗсен тухӑҫлӑхӗ пысӑк. Агрофирма районта выртакан пушӑ хирсене тара тытса ӗҫлет. Кӑҫал хуҫалӑх 1800 гектар тыр-пул, 60 гектар ҫӗрулми лартса хӑварма палӑртать. Ҫанталӑк чӑрмантармасан акана лайӑх хатӗрленнӗ хуҫалӑх уй-хир ӗҫӗсене вӑраха ямасӑр вӗҫлесшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.